Tayiolo taata enkarna olmoruo. Oho, keji olonyor Enkai, keji olotara orbene, mirura ninye nemeeng'iyeng'a. Oh, amu Enkai apa natejo dapa enye eraposhore, mamae kaji apa etiu yiok linoto. Oh, kelotu enaa kereuto, enaa kelotu enapito, enaa inkaik eisiang'u oltoki alotu etemere. Dinga, dinga papam, kutu akeyie enkutu pooki kata. Miworu enkata nikitararekie dinga, dinga papam, kutu akeyie enkutu pooki kata. Ole lino lido shomo ripie Ndinga, ndinga papa, gotu akeyie nkutu pooki ninye leleta nkera naitotie amu kemitiki naa ndinga olee endaa. Ehe. Karibu oleng enkitesheni. Ashe oleng. Toliki iyiook ajo ng'ae taa ele likiata tena olong. Ore ele naa keji Joseph Ole Nkipai. Kake ayiolo Irmaasai tenkop pookin aajo Elelero Nkipai. Kanyoo taa apa pee kitejoki elelero? Etaranya apa osinkolio ojo lelere lelere lelero yanyita ntoiwuo inyi lelere lelere lelero yanyita ntoiwuo inyi. Wow, neeku ele sinkolio apa Enyor likimbatisayie. apa ntoiwuo ilo sinkolio amu airorie apa irbarnot oleng. Neeku kenyor apa ntoiwuo neeku kaji tenkop pookin elelero. Neeku ina paajo oshi elelero. Eton apake aji elelero. Maring'iria mincho sina eitung'uaa ntae Enkai. Mu kelotu erishata nashukunye nang'are sinya ninye toloing'ang'e lotu aya kanisa enye nainyang'ua napik part naji torrono loitorioki irkulie enkitoo torrono sii tinikijung'ie eton inchu taasa esiai oonkaik eton igol amu kelotu erishata ninauru ore ina naa kirowua Ai moto. Erany olapa ojo shomi shomo dol ajo enkong'u naipang'e iye oyayo meeta enkong'u enoolomoni iye oya ning'eje ning siririkinga metaa entalata naata ilkewon lenoyio orgiso lenchasho Bwana, nang'asiliga menashorio Kaji taa apa intayunye iyie ena kimaasai? Kara nanu ormaasani nanyor kimaasai natii atua irmaasai naa kara nanu apa ormurrani neeku kayiolo nanu kimaasai aitobiraki. Itang'asa aimaa imbaa orkuak. Aimayie imbaa orkuak nalo isiaitin pookin orkuak nara olaramatani atii apake nanu shoo neeku kayiolo kimaasai magira malo nanu aing'oru Amu kimaasai. tiatua nkishu itubulua. Tiatua nkishu atubulua itu aikata alo ai wueji eramatare ake atubulaka neeku ayiolo nanu kimaasai. Ketiaji apa interua iyie eranyare? Elakua aiterua eranyare elakua apa aiterua eranyare. Osinkolio le kanisa dii ake iranya naa itang'asa Ore taa apa ara ormurrani naa karany osinkolio, ore paarany osinkolio loo nkishu nepuo iltung'anak enjore nepuo ina olong ake aapurru inkishu. Neeku tine dii apa interua iyie eranyare. Ah, ore ake paarany teunoto neoshi irpaashen naa tenasui apa nanu olaibartak mekwet olayioni hakuna. Kajo nanu ete kanisa ake eewuo aiteru ena siai. Elakua paiteru eranyare kong'ota saen. Esipa. Tinilo alotaa ake nemeeta enilotu neeku mpaka peyie itii ang. Kainyoo dii apa amu iyiolo ajo kiata elelero niminaa, kainyoo dii apa ena najo irmaasai meruko ong'ota saen? Ore taata entoki naji meruko ong'ota saen, ore ong'ota meshetayu ong'ota. Indim eetae iltung'anak oisul ong'ota nemeruku naa ong'ota saen. Atoning'o ajo inyaaka ashukunye industry. Ai atushukunye. Alotu Amu naa ore ena ajo- siai neming'uaroyu amu aishoo enkarna, atesheta, aishoo ormarei, aibung'a ena siai naa ka ore naa atushukunye taata. Ashe. Aata Yaki taata. siye ngusa siye kidogo metoning'o iltung'anak ajo itushukunye naa dii. Aata taata osinkolio ng'ejuk. Kaata ninye osinkolio ojo era sapuk olarrabal oleng oleng nemekure ebaiki nikirinyo siadi era sapuk olarrabal oleng oleng nemekure ebaiki nikirinyo siadi. Naata likae sinkolio ojo mayiolo entoki olaramatani. Eton. Nabo nanu asik keisho olaramatani lai karipito paitabaya enduata ore lelo likituroki enemeneng'a mimbayu midek Enkai toomonoki tenejo apa iltung'anak milo iyie kitoo. Ore ilo sinkolio oshi peyie arany ilo sinkolio, naa kaning ajo amu kelo taata nikidung'okini enkiguana. Esipa. Nelakuni neji mibaya, minkaja, nemidimayu naa ina. Esipa. Wow, toliki iyiok, iyiolo ajo ayiolo ajo ing'ua iyie taata enaalo ewuaso. Ewuaso onkidong'i. Toliki iyiok, Torkekonyoki. toliki iyiok, iyiolo ajo eetae naadii taata kuna simui sapukin. Amaa iltung'anak, kake eetae iltung'anak lemeeta. Eetae. Isulaki intasati moruak, iltasati, kulo tung'anak naadii litu epuo sukuul. Iyiolo ajo elelek eeta challenge natii sininche natumie ilomon. Toliki iyiok ajo kaa oitoi taata ninche egira aatumie ilomon ashu kakwa mbaa ng'ejuko natii temurua, amu iyiolo ajo ira naadii ole murua. Toliki iyiok ajo kaa oitoi taata ninche eidim aanotie ilomon naa tenemeeta isimui sapukin. Olonyor Enkai, ore taata etareto iyiook Enkai. Kiata enkitesheni. Iya. Ore taata etejoki apa nchoo kishore ile likae. Esipa. Ore ake peeji nejia, piyasishore ashu iretie kewon intokitin neme neme ninono. Neewuo taata enkitesheni naji TV e Paran. Paran TV. Kitopua. Neeku keetae taata enkitesheni e Paran TV. Olonyor Enkai eewuo Enkai neret iyiook. Nedumu Enkai iyiook. Entoki nitu aikata easa tenkop. Itu aikata etumi TV ormaasai. Aing'orita Paran, Paran TV, ninye king'orita Paran TV, torkeju oodo, Paran TV, teidie te Samburu, Paran te Kakundi e Nakuru, Paran TV, o te Narok, Paran TV, irkeek onyokie, Paran TV. Aing'orita Paran, Paran TV, naboisho olosho le maa, Paran TV, tutumito loshon, Paran TV, olosho le maa, Paran TV, ninye ing'orita irpurko, Paran TV, irkeek onyokie, Paran TV, irkaputiei, Paran TV, aing'orita Paran, Paran TV, naboisho olosho le maa, Paran TV.